Adija ntabwo ushaka kumbwira. Use. Kababwira ikosa data yakoze. Ikosa yakoze. Unuko agendeye ku mahame ya Kiislamu. Yarangiza akazana inshoreke. Banyuko bana. Banyuko bari batibaza mu buzima bwacu. Jewe na mama twe tubayeho neza. Kibaye data aranyuzwe n'umugore umwe. Ntabwo muri kunyura muri ibi byose. Murumva neza. Data yaza kumvira mama. Ntagigaruka sazi bagezeho. Akakanya muri kugira ngo ndi mu mikino. Ariko ibyo mwambuye mama. Nubwo ntashobora kubimusubiza byose. Ariko icya kabiri ndakizana. Murumva neza. Mama yararushye ko muri kurira se. Muza amarira mama yarize. Muza agahinda yagize. Ko mwe kumara idi mwabaga mumeze neza. Nkaza guvumba ajya ndumu nkaba umuvumbi. Mu rugo rwa data. Mufashwe neza ikanzu nziza mwarayiguriwe. Mugihe mama wamujugunye n'umwanda. Nibutse ko ari umugore wanjye. Aya mahame rero niyabakozeho. Ayo mahame mwita ngo ya Kiislamu. Kutanyugwa kwa data. Kubakozeho. Nabanje kuba aya hadisi kugira ngo mwumve icyo nshaka kandi mucyumve neza. Ndashaka buri kimwe cyose cyitwa ko umutungo wa data kugira ngo tubize agaciro mama umugore wa mbere. Adija ntabwo ushobora kumbwira. Adija ntabwo ushobora kumbwira. Umutwe nk'igihangara. Useni ntabwo ushobora kumbwira. Useni bwiswe. Ibyangombwa by'ubutaka icyitwa cyose ko umutungo wa data kirihe. Ntabwo nzi aho biri. Ntabwo nzi aho biri. Ntabwo nzi aho biri. Hakushaka nyaje mumwere ku bugome bwanjye. Mwere ku kuntu nariwe. Mwere ku kuntu byambabaje. Why ntabwo nzi aho biri. Ntabwo mushobora kumbwira ko. Kumva gutaka kw'abavandimwe bawe nubwo tutavuga kuri mama umwe ariko twese tuvuga kuri papa umwe. Ndakwinginze tubabarire kuko ibyo tubaza ntabwo tuzi aho biri. Reka ndi kubinyiga kugira ngo ndi mu mikino namwe. Kugira ngo kino gisuna kizanye ngo mbe ndi mu mikino namwe. Ngiye kubereka ko ngomeje. Navuze ngo musibe. Ngibintu wabyanyu.
Ateboreza amakambe. Kimwe navuze ngo sibi mwese ndabica. Aho kubatabara uhari. Niba mudashaka kumbwira rero. Nadija ntabwo ushaka kuvuga. Sene ntabwo ushaka kuvuga. Ntabwo ushaka kuvuga we. Sumaya ntabwo ushaka kuvuga. Ndambiwe kurira n'imikino namwe ndabirambiwe none reka mwice bise. Papa yarienda gupfa. Yego. Yafashe ibipapuro by'ubutunzi. Byose abihereza mama. Mama yarebye imvururu n'ibibazo biri kugira iyo. Yafashe ibipapuro by'ubutunzi. Yarambwira. Mwana wanjye. Ibibazo birangara. Buri wese azashaka ibipapuro bye by'ubutunzi. Yarangije arabifata. Abisigira mu isanda. Yamushyinguyemo papa. Inyuma mu mugongo. Bigeze aho mwaka sibyo? Ari buri nyamaswa. Nimwe mwangize gutya. Ibintu byose amaraso ya data na mama. Ibyo byose babikoze duhari. Kanzi rero nkubwiza ukuri sibyo? Igihe waherera ukwizoronga. Icyo nicyo wakwiye guhera urumva? Ntabwo mba namenya amaraso. Abari basaza banjye. Basaza banjye bashiki banjye. Nta cyiza cyawe. Wallahi. Umuntu urazana imikino. Ndamwica. Tugiye kujya aho data bamushyinguye. Ducukure twitonze. Ntabisanga. Nta mikino. Nshaka ko mukina. Nababwiye ngo ngiye kubumvisha agahinda mama yagize. Hagira uzana imikino. Urazana imikino. Ndahera kuri uyu nica. Mwese imbere tugenda. Imbere mwese tugenda. Tugenda ihute. Mwihute. Ibyo wanyenge ikihereza sha. Ikihereza ngirwa data. Ngihereza. Uri inyamaswa. Reba uri kudukorera. Ujya gucukura data. Kugira ngo umutwereke mu maso. Ndabibonye. Waretse. Ndabibonye. Waretse. Tubizi ibyanjye Ashimuguri inyamaswa. Uri inyamaswa mbi. Ndabibonye sha. Uko ni ugushinyagura. Ni ugushinyagura uri Muzibeho ndakuza ngo muzibe. inyamaswa.
nyabuzimu. Gosha. Akabana gushira. Ukasituri n'urukora nini. Wagabanya inyamaswa kuri inyamaswa. Kuri inyamaswa. Musemwe abantu haramu. Mwari ushaka uzabyikubira. Kuri inyamaswa. Ngira urabivugaho noneho. Nyiyicire n'amaboko yanjye. Ndazizo cyawe. Ubabaye rero. Asa namwihambira. Nakubonye uri inyamaswa. Uri inyamaswa. Ndamaze. Tubanye ubwiza bwawe, tubanye n'ububi bwawe. Ndamaze. Uratwiyeretse. Ntabwo uri umuntu. Ukwiye guhambana na data. Uretse Ni ngombwa ukwiye guhambana na data. Masabare none. Apfuye n'undi muntu.